Tuni khoa hi Moreh a Chikim Village a nute ho, nam nute ho, nungah hon duty apoh u ahin. Hiche apoh lona pen u hi, injo le amaho jong hin dong nang katin. Akibol ji le ikhat ahin. Ginchat lou beh in, Esan ten mi an sollut gu jiuvin, athim thim in. Government mi tah tah, civil hi tah tah. Hicho hi venna dinga gari ho check u hin, chea gari ho hi kicheck a. Chea chu, hiche dungjuia chu amaho hin pan nasatah ala uva. Jan khovah kei kei duty bol u hin. Aveng aveng chule akho akho a kilhang uva. Hita chu nisih le duty poh u ahi. Chulai mun a hi duty pull a, nute khat kakihoupi u hitin na. Receipt na kilah ham dia. Nia, tam pha kilah ham na. Tua hi seima bang uva chu, cha volunteer ahilou le, nute ho, KW and HR ho, ahin kihoupi tau hitin thu kan doh din thu neo cha cha, chai bet si, veleu chun. Kuki Women Union and Human Rights, Moreh, Tengnoupal District, Manipur kitin, chulai a hi, Chikim Village a hi duty poh u ahin. Amaho hi kan doh nom chu ahile, itia pat duty napoh pan u tam? Nangho group hin. Tu group hi tunia kipan hi. Oh. Jan lha a jan khovah ho chu koi ho? Zion Veng na. Tua hi nangho jingkah chan ding ham? Jingkah chan. Lal na kisah uvam? Anom e. Anom e. Ipi jeh a nabol hi nahet lah uvam o? Ajeh chu chulai hi amin phah dau tin na. Esan ho hi iti seidam khula pat na hung kithim gu jiuva, hung lut kigu jiu akah le na. Itia chi center lang ho jong hin na. Iti, eiho itia against amaho, ilou, kihou, kithim hou to jiuva ahin puilut tabang ho um ji jeh a chu na. Ajou asei u eiho lamkai ho koma hi thu a im khat u um ji jeh a chu lungnop mo vetsahna chu duty kibol ahi. Duty nabol teng le gari ho hi asunga khu ipi ipi na check uvam? Check ti pen chu gari hi mi a Meitei a hin tol ho jong akive jin, abang chu ipi ham darkar mi a hin chang ho jong um jin na, chuang khu scanning kibol jin hi, aban kit le, achi le vah le ho chu angainom lou jong um maithei in tin, hitia relief camp a dinga sum kithopina 50, 100 ti ho kila ji. Oh. Ti chu hin na. O ti le hiche nam natoh khat ahin na. Nangho kilungtuh tah a natoh khom hi kipa um in na. Kihong ka kipa um e. Iti sang gei toh ding natiu ham, toh jing ding natiu ham, thuboi lai sea toh ding natiu ham? Hiche chat vang chu, aphat chat vang chu kisei thei pon, hijongle lamkai hon na, hiche lamkai hon ti chan bol u te ti chu ahin tip chan uva chu bol jing ding. Ahile thu khat na. Esan hon ja nom lou maithei in tin. Amahon ahin sol le leu, ahilou le, amaho mi khat hi akilep in na, ahilou le, jat dang in ahung kisem in, na mandoh tau ve tiu te na. Ina lo diu vem, numei hon? Hiche chu mat ding, athu kholtoh ding, lamkai ho koma pehdoh ding ham, volunteer ho koma pehdoh ding ham, hiche vang chu. Amat ho le, adoh ho, chu kiho kine. Kei chu la, one, two, three tia sambu chinga na mat pai diu ham kitia. Hiche chu vang chu ya kimo bol thei. Nahet chin uva le. Amahon eiho, amaho langa chi mo tha thau khu la. Ahi chu check. Angai phale ben na be lou ding. Bol di ti ma, asei di chu me sambu chinga mat di na. Ihet doh na le kati chu ahilou kha ibol kha le vang chu. Eiho jong case ni theu hin na. Ihet chin na le tha, mi that te hi pouvin na. Ilunglhai lou na vet na khuma, amaho chu ni le, a S to, ato doh khum jiu na, ani ho doh jiu na. Eimi ho chu le, ilou han le sambu ching jing chu na. Jamo ho kibol lou hi jeh a chu na. So be chu na bol na lou diu naote ni. Bol le khai tion tong a. Bol di jing. Bol di jing na. Ti chu hichan gei hi pan ana la u hin, jan khovah a tou kit diu, veng dang in jing lang le ahin khel kit diu. Lamkai te hon, hichan hi patan te ti tokah chu, hitia duty pu pu jing diu he. Apan hung pang vo nute ho, nungah ho, naote ho. Nu. Tah chanu ho hi ve moi, tah chanu. Kuki Zo nute, tah chanu ho. Kuki Zo. I lhei teng na kap thei chan na. Duty post, the other, a front line pen ahi chi. Nin vet dan u chu, meithal pu leu chu nin kap pei mai thei dan e. Chulai a tou hi a front line pen ahin. Phailang a pat a hung uva le, amaho hin, hoitah in a check diu na. Kicha jong um thei uvin, aum dan chu, san ho tabang amat doh kha uva le, anui gep diu vin ginchat um in na. Time pass an na. Mi khat toh ka kihoupi nom e. Oh. Oh. Hello, le cha na he kihoupi jun. Chulai ka sei ma banga front line chu hin, tua hi, Miss Kim toh i kihou diu hin lamkai khat. Amaho hin tunia pat duty pu in jan khu va na pu kit diu chu na. Hichea hi ipi pi khu na check uva chule ipi jeh a kibol ham tia, themkhat nin seipeh thei le ha. Amasapen a chu hiche ki duty kibol lona pen hile, commando ho le RIB ho, anop len, a movement pau hi expand abol tau chu. Masa chu commando complex a thipchet a um na ta hi, a movement pau expand abol phat uva chu nute ho in, ache le vale, phatah a duty check bol a, lutsah, koimacha lut le pot umsah lou ding ti hi, keiho, nute ho le Kuki Inpi in, kilolna dungjuia chu duty ka, nute hon kipu ahi. Duty bol hi hah tho am? Ahah e, sun le nisa noiya kidinga, kitou a, jan jong le, mulou hela ha, jan hah khoa ke duty kibol ding hi jeh a chu. Ahahna chang jong um in, anopna chang jong um in, chujongle tu chung duty hi mi 100 chunglam ahi jeh chun, eihon ho jong alal tho uvin. Oh. Duty po vang hi akoi dinga jong anop ding ka tahsan poi na hi. Tua chu na, Miss Kim. Jan la. Tua hi Miss Kim khat khat nan dot beng katin na. Tua hi umnan chu injon sei ho jong chu tai a na. Esan ho hi, na, amin sei da, esan ho hi, ahung kha uva, mi sim ahung kisim mai lou le, identity chom be a injon sei taba movement ho expand got tin, influx um kha le na, na mat doh kha uva le, ina lo di vem. Mat doh kha uva le chun, amasapen a, kei Kuki Inpi defense ho, information kipen tin, nute ho chun, i duty po chu hile, amaho, phatah a vetsui ding chu chu ahi nan. Ahivanga information chu Kuki Inpi kipen tin amahon ipi lam dol a bol thei ham, ipi lam dol a sei thei ham ti chu amaho khut na kingam kit ahi. Keiho hile, Kuki Inpi in monitor abol dungjuia chu duty po kahi uvin na. Keiho chun right kanei, hichan geiya decision lahna ding chu right kanei pouve. Oh. Ti chu hin, akichih sa namu le vang chu, ilungthim a chu amahon hoi dip lou jeh uva chu na. Khatvei beh khut na gal a, khat e o ti chu kaginmo tho hi a. Tu chung hile, silent protest, macha sei lou ding na. Hitia hi, amaho movement pa hi chin di, ti dan hi. Macha sei lou ding, macha lo lou ding, macha sei lou ding, hou jong houset lou ding, thipchet a, amaho chu, bat di kiti dan hi tu chung hi. Oh. Kipa um in, ichan chu kahet nom ahin na. Hapan in hung pang uvin lang, gam le nam a dingin na. Kuki Inpi te toh, KWNHR ho hung kithukhom jing uvin lang. Kei jong pang katin, nangho jong pang uvin lang, pang khom jing u tin na. I gam le i nam u huh tau te na. Na ka kipah e, Miss Kim. Kei jong ka kipah e. Pathen in ma phatthei boh jing ta. Nangho jong hung hapan uvin lang na. Kithukhom khom nau te o. Ale. Okay. Chulai la i vet ho hi, jan khu va duty di ho. Chulai a, akikhel kah uva, agim behseh a um a le, akicholna ding mun ahin na. Chule, bu le me jong kihunna nu hin chulai khu vel en chang ho jong um in na. Kitchen hi hoilang hi di ba, Miss Kim? Oh, enjoy le. Oh. Chulai ve leu chun. Kichol lou hi la, sun le jan a duty pu ho, nute ho hi ve. Ama hin duty pu ho neh thei ding ka chohpeh kit ding tan. Chua hi lamkai pi hin. Enjoy le neh thei choi diu, chua hong hop diu, neh diu hin. La ho hin. Hiche Lamka lang ho, Kangpokpi ho na ve ve nang Moreh te jong ka mo to thim thim pouvin. Hiti hin sun le jan in duty ka pu ve ti chu na het diuva ka deisah ahi. Hilanga haosapu le, relief langa hin na. Oh. Kipa me kichibai keu te keu jani a Lamka lapa kong lhun in na. Hita min het mo behseh thil bol ho. Kong cover hun ka naopa tun na. Ama hi, ama media mi hin na, press hin. Chea pa teni hi relief lang mopu hin, Kuki Inpi a. Amani hin, hilanga nute ho, avat. Avat dungjuia, amaho in ahung supply diu na. Bu le me hung pe diu, akihon diu, aneh diu. Hita hi, hapang apang diu ta. Chulai veleu chun, alal behseh ho kichol uvin tin. Hita hi duty apoh jing u. Abang hi, anaosen toh hung kon jing u, apot tho dan u hi vel tau Moreh te ho ka pot tho dan u hi Tengnoupal district ho. Chulanga nungah ho hi veleu chun. Adongma teu Heipang liu a hung pang u hi mo hi. Apa pang u hi. Chulanga ho hi nute ho hi le. Ajing ngai tah ho dalha van, jat le nam a dinga duty hung pu u hi. Hiche duty hi Kuki Inpi in, ichan hin phatante ti masanga chu jan khovah sun nilhum kei a, apoh jing kei diu hi. Hita hi kithu dil dil ding hi nam mite ho. Chulai veleu chun nute ho jong atou tou mi umlou kah le chimthoina Ludo, Ludo tia kichim u hi mo. Sum a kithao hamo, ipi a hamo. Time pass na. Time pass a hi. Kosi jong achip ve, Kosi, Kosi jong. Time pass a. Donkhom jong achip ve. Hitai aning aning a bui chi u hi. Tuchun, ka nam mite hon imu soh kei tauvin, nupi ho hapan dan. Khulang lui langa toh, hilang front line a hi. Chikim village a hin. Chea hi, hita hi pan ala jing jiu hin. Nam mite ho na umna cheh uva taona geldoh uvin lang, chea nute ho, nungah ho ding hin. Hita hi pankhom uva, i gam le i nam u i huh jing diu ahi ti hi kahin tipna ahi ve.